Jollibee is fast food. Fast food, easy na.